Valmont. Allez, Valmont. La Vierge, demain soir, à l'opéra. Valmont, le bourreau des cœurs, je brise le cœur des femmes les plus fières. Je ne vous connaissais pas, madame. Une honte, quand j'y pense, dans quelle saleté ai-je pataugé? Quel art du déguisement, quelle infamie! Je serais tentée d'étaler devant vous le détail de mes péchés. Êtes-vous curieuse de mon catalogue pour vous voir plus longtemps rouge de honte? Cela vous va si bien. On en conclut, en tout cas, que vous avez du sang dans les veines. Du sang! Quel cruel destin que de ne pas être le premier. Vivre avec le péché mortel d'avoir choisi et de réprouver tout le reste. Mourir partiellement, inutilisé. C'est le salut de votre âme immortelle, madame, qui me tient à cœur chaque fois qu'il est porté atteinte à votre corps, hélas guérissable. Vous en prendrez congé plus facilement quand il aura été utilisé de part en part. Le ciel est avare de matière et l'enfer est exact. Il punit la paresse et l'abstention, son supplice éternel s'attache aux parties qui furent négligées. La plus grande chute est celle que l'on fait du haut de l'innocence. Mon cher Valmont, j'y songerai, mon cher Valmont. Je suis touché de vous voir aussi préoccupé du salut de mon âme. Je ne manquerai pas de faire savoir à mon mari que le ciel l'a désigné pour avoir l'usufruit de tous mes orifices. Non, sans mentionner la source désintéressée d'où est venue cette révélation. Je vois que vous partagez ma joie à l'idée de ces voyages de reconnaissance dans le lit conjugal. Vous êtes un saint, Valmont. Ou me serais-je abusé sur votre compte? Me jouez-vous un jeu? Que cache cette grimace? Un masque ou un visage? En mon cœur germe l'horrible soupçon que vous couvrez du manteau de la crainte de Dieu une passion très terrestre. Craignez, Valmont, le courroux d'une épouse offensée. Craindre ? Qu'aurais-je à craindre de votre courroux, sinon le rétablissement de ma vertu ébranlée ? Craindre ! Je recherche votre courroux, madame, comme le désert la pluie, comme l'aveugle, l'éclair qui fait exploser la nuit de ses yeux. Ne refusez pas à ma faible chair qui me désobéit à moi-même la punition de votre mort. Que je sois foudroyée si seulement j'ose lever les yeux, sans parler de ma main, qu'elle pourrit ceci. Tombez, Valmont, tombez, vous êtes foudroyée et retirez votre main sans le pourrir. Vous êtes atroce. Moi. Pardonnez l'effroyable épreuve à laquelle il a fallu que je vous soumette pour apprendre ce que je sais.
Madame, vous êtes un ange, et mon prix n'est pas trop élevé. Quel prix, mon ami ? Le renoncement à vie, au piment de la volupté qui a rempli mon autre vie. Oh, qu'elle est loin derrière moi, faute d'un objet qui fut digne de mon adoration. Laissez-moi vos pieds. Le diable a bien des déguisements. Un nouveau masque, d'ailleurs. Voyez la preuve de ma vérité. En quoi serais-je dangereux pour vous? Avec quoi forcerais-je la crypte de votre vertu? Le diable n'a plus de part en moi. La jouissance terrestre, plus d'armes. La mer s'étend déserte et vide. Si vous n'en croyez pas vos yeux, persuadez-vous avec votre douce main. Posez votre main, madame, sur cet espace vide entre mes cuisses. Ne craignez rien, je suis toute âme. Votre main, madame. Vous êtes... un saint, Valmont. Je vous permets de me baiser les pieds. Vous me rendez heureux. Je me demande si vous résisterez à ce poitrine. Vicomte, je vous vois chanceler. Nous serions-nous mépris sur votre degré de sainteté? Soutiendrez-vous cette épreuve plus difficile? La voici. Je suis une femme. Valmont, êtes-vous capable de regarder une femme sans être un homme? J'en suis capable, Lady. Comme vous voyez, pas un de mes muscles ne bouge à votre proposition. Pas un de mes nerfs ne tremble. Je vous dédaigne d'un cœur léger. Partagez ma joie.